Rongkhang Development Block kaparlo National Rural Livelihood Mission pen Karbi Langpi Cluster atum pen patirpi ponsi kedamtang Jangmi achiklo niphai 29 nerlo chitim pen Satgaon Sport Complex asai hem along kangdang amei kangni pon. Diptika Terangpi pen kachari pon amei along BPM Dipjyoti Pokhrel pen kedanglok bangso asai along klembangphi atum lapen Karbi Langpi CLF atum pen kepha pon along kadokave 326 Self Help Group atum bangso amei along chetong ponlo. Labangso amei along pen Karbi Langpi CLF along barim ameiphi Diptika Terangpi alar Priscilla Sangma aphan meiphi arpu pek ponlo. Lapen Bina Teronpi dunmeiphi, Junaki Senarpi kongchunbang, Siko Terangpi rapchunbang, Kungri Teronpi lothui rimbang lapen Homsera Kramsapi aphan dihin rimbang arpu chepek ponlo. Mei along BPM Dipjyoti Pokhrel pen bangso amei along kachetong pon atum an aphan sai keklem kedam pon nangji aputhak mei along lapuson alamthe pen than pachini ponlo. লেনদেনটোৱে খালি অলপ বেয়া। আমি এতিয়া নিজৰ লেনদেন ঠিক কৰিব লাগিব। লেনদেন ঠিক কৰিলেহে, এতিয়া যেনেকে আমি কৈছো, বাইদেৱে কোৱা মতে 1 কৰোৰ 12 লাখ টকা পাইছে আপোনালোকে, ভৱিষ্যতত আৰু টকা পাব পাৰিব যদি লেনদেন ভাল হয়। যদি লেনদেন বেয়া হয়, তেতিয়াহ'লে যিমান পাইছে ইমানতে শেষ হৈ যাব। ইমান টকাটোতো বহুত যথেষ্ট টকা নহয়। 1 কৰোৰ টকাটো একজনৰ কাৰণে, 10জনৰ কাৰণে, 100জনৰ কাৰণে বহুত টকা। Labangso ahut Karbi Anglong Live athengno along pen tame BPM Dipjyoti Pokhrel pen nangkethandun ke ingdeng kethom meipi kedopon along CLF pen kepha pon 126 Self Help Group pen chetong ponsi sai keklem pon tang ason do-an chethan chimum pado ponlo. Lapen kosonsi kepaphrangdun thek pen kachingthurdun thekji ma lahai aputhak sitame bangso amei along pen kachethan pado ponlo pusi nangpachinidun. 9 এপ্ৰিল আমি কাৰ্বি লাংপি cluster level federation model ক্লাষ্টাৰৰ বাবে ইয়াক ডেভেলপ কৰিবলৈ আমাক কোৱা হৈছে। তো ইয়াৰ আমি আজি third annual general meeting আজি পাতিছোঁ। ইয়াতে 326টা SHG আছে, চব SHGৰ পৰাই আজি মেম্বাৰ আহিছে। আৰু তেওঁলোকে নিজৰ 21-22ত কি কি তেওঁলোকে খৰচ কৰিছে বা কেনেকা তেওঁলোকৰ RF, CIF গোটেইখিনি তেওঁলোকে ফাইনেন্সিয়েল ৰিপৰ্ট আৰু ফিজিকেল ৰিপৰ্ট দিছে। আৰু আজি ইয়াতে ক্লাষ্টাৰ মিটিংটো আহি মই নিজে নিশ্চয় সুখী। আৰু তেওঁলোকে অহা বছৰটো কেনেকে কৰিব 22-23 কামিং ইয়াৰত, সেইটোৰ কাৰণেও তেওঁলোকে পৰিকল্পনা কৰিছে। তেওঁলোকে বিজনেছ প্লেনো ডেভেলপ কৰিছে, যাতে সেই পৰিকল্পনা মতে তেওঁলোকে আগবাঢ়ি যায়, সেইটোৱে মই আশা কৰোঁ। আৰু ইয়াক কৈ মই মোৰ বক্তব্যটো Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.